Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova. Selâm aleykum ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Yağmurlarğace yetiştirmek. Qırım agrariyleri 2021 seneniñ bereketini azırlaylar. Çoq balalı qoranta saqat qarbaba ile evsiz-bağsız qaldı. Qarasuvbazarda yanğın zarar körgenlerge nasıl yardım etmek mümkün? Drayv sürat ve yanğan rezina qoqusı, Qurman rayonında dreg-reysing boyunca Qırım çempionatı keçirildi. Sergey Aksönov vezirlerge ve munitsipalitetlerniñ yolbaşçılarına bücet paraları boyunca mesüliyetlerini aqqında hatırlattı. Qırım yolbaşçısı akimiyet toplaşuvda qarar etti ki, epsi memuriyetlerniñ ve idarelerniñ reberlerinde sentâbrniñ birinece öz maliyeviy planlarını ğayırdan baqmaq ve kerekli qararlar almaq imkân bar edi. Distsiplina и с точки зрения то есть бюджетного процесса в данном случае и правильное бюджетное планирование говорит о высокой квалификации тех, кто управляет. Если этого нет, значит, ну, коллеги, ну, значит и управление соответствующее. Ну, мы договаривались, Ирина Валерьевна, да, то есть как бы всех, кто, соответственно, подводит, Юрий Михайлович, ну, в данном случае, еще раз говорю, ответственность не на специалистах, не на заместителях, а лично на руководителях министерств, ведомств и главах администрации. Еще раз говорю, непотраченные деньги, соответственно, то есть это неисполненные мероприятия, ну, мы как договаривались, будет увольнение по статье. Bugün bir vaqıtta Qırım Aqrusiye akimiyetinen doğru naqliyet bağ tizmek içün añlaşma azırlay. Bu aqta Vezirler Şurasınıñ toplaşuvda Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov tarif etti. Я считаю необходимым дать поручение правительству. Там формат работы такой. Есть региональные взаимоотношения, есть с правительством. Все регионы Российской Федерации заключают соглашение непосредственно с правительством Белоруссии. Поэтому подготовить предложение, вступить в переговоры для того, чтобы сформировать. Мы заинтересованы как минимум в транспортном прямом сообщении Минск-Симферополь, как авиационном, так и железнодорожном. Qırım agrariyleri 2021 seneniñ bereketini azırlaylar. Tarlalarda küzlük işleriniñ qızğın deviri tek birinci künü cumhuriyette 13 biñ gektar yerde qışlıq bürtükli aşlıqlar saçıldı. Birinciler sırasında saçuv işlerge Qurman rayonınıñ müessiseleri qoşuldı. Soñki haberler ile Sabina Deniyeva. Saçuv işlerinen oğraşqan traktor aylana. Topraq bekley. Şimdi agrariyler qaranlıq tüşkence çalışalar. Ava da yardım ete. Esas vazife yağmurlar başlamağance qışlıq arpa saçıp yetiştirmek. Qırımda küzlik saçuv kampaniya başlandı. Bu 100 gektarlıq tarlada arpa saçıla. İşni bir künde becermek kerek. Topraq qurumağance. Mehanizatorlar tez çalışalar. İgor Filonenko bu qaçıncı saçuv olğanını hatırlap olamay. Er şey yahşı keçecegine ümüt ete. Tehnika ve yaqarlıq yedegi evelden azırlandı. Vaqıt zaya ketmesin, dep. Самое главное работать. Остальное, как говорится, все придет. Qurman rayonında bugünki künde 500 gektardan ziyade yerde Rubej adlı qışlıq arpa sortı saçıldı. O pek yahşı bereket bere, çeşit şaraitlerge ve hastalıqlarğa dayana. По ходу ходим, ищем зернышки семян в колее. Когда находим, смотрим глубину. А если, допустим, глубина не соответствует тому, Если глубина не соответствует, механизатор меняет глубину на сеялке, останавливается сразу же и меняет. Ну, примерно глубина везде совпадает. Какая она должна быть? Ну, в данном участке 4 на этом поле. Keçken sene agrariyler içün eñ ağır yıllardan biri oldı. Qurman rayonında bürtükli aşlıqlar bereketi bir qaç kerege eksildi. Bu küzde ava sıcaq ve yağanaqlar olmağınen bağlı. Bugünki vaziyet başqa. В этом году, слава богу, мы сеем свои семена, суперэлиты, уже не в сухую землю, как это было в прошлом году. У нас прошли продуктивные осадки, сейчас почва влажная. И те поля первые, с которых мы начинали сев, мы уже получили по ним всходы. Saçuv kampaniyanıñ tek birinci künü cumhuriyette 13 biñ gektar yerde qışlıq bürtükli aşlıqlar saçıldı. 8 biñ gektar yerde boğday, yaqın 5 biñ yerde arpa. Qırımnıñ köy hocalığı vezirligi bergen malümatqa köre, kelecek sene bereket almaq içün 500 biñ gektar yerde qışlıq aşlıqlar saçmağa planlaştıralar. Sabina Diniyeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Qurman rayonı. Qırım Federal Universitetinde 5 kafedra bazasında media kommunikatsiyalar ve dizayn institutı yaratılacaq. Şimdi onıñ içün yañı bina qurula. Qırımda universal jurnalistler nasıl ögrengenci aqta bizim levhamız. 24 saat yayınlav, onlarca programma ve yüzlerce levha. Er yıl Qırım federal universiteti jurnalistika saasında mütehassıslarnı azırlay. Amma yüksek tehnologiyalar asırında bu yöneliş de ögge adımlay. Büyük institut yaratmaq ğayesi tamam bundan peyda oldı. Будет это современное новое здание с большими пресс-центрами, с лабораториями творческими. Это будет создан медиапарк, где наши студенты могут не только получать знания, но и свои практические навыки. İnstitut şimdi çalışqan beş kafedralar temelinde açılacaq. Ocalar episi iş yerinde qalacaqlar. Yañı institut içün endi bina qurıp başladılar. Крымская журналистика нуждается не только в мастерах пера, слова, смыслов, еще и также техническое оснащение, это операторы, это помощники режиссеров, режиссеры, сценаристы, SMM-технологии. И вот эти все новые технологии, конечно же, должны дополнить институт журналистики, о котором мы говорим, или медиатехнологии. Название пока что тоже обсуждается, пока мы говорим про смыслы. Нового это журналистика и медиатехнологии. Media kommunikatsiyalar, media tehnologiyalar ve dizayn institutı endi qurulıp başlandı. İş bir qaç basamaqta alıp barıla. Şimdi studentlik merkeziniñ ekinci ve üçünci qatları tiklenildi. Memuriy binada ve fizika, matematik institutında işler bezetüv derecede. Vernadskiy adına Qırım federal universitetinde cemaatçılıq ile alâqa boyunca rektornıñ yardımcısı Ervin Musayev tarif ete ki, ileride institut bazasında matbuat merkez, media ve animatsion laboratoriyalar yaratılacaq. Планируется создать все-таки медиапарк, который станет таким центром притяжения для всех направлений, медиа направлений. Yañı struktur bölüginiñ kontseptsiyasını Qırım federal universiteti alimler şurasınıñ toplaşuvında taqdim etecekler. Olar yañı mediapark işiniñ müddetlerini ve basamaqlarını belgileycekler. Naciye İsayeva, Vitaliy Golubev, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Ялтинский мир, исторический опыт и перспективы adlı halqara ilmiy diplomatik kongressiniñ ekinci künü Yaltada yekünlendi. Kurort şeerde alimler, siyasetşınaslar, devlet ve cemaat erbapları toplandılar. Maqsat onıñ teşkil etilüvi içün şarait yaratqan Yalta alimleriniñ müim rolüni aydınlamaq. Bu aqta Lenoza Burseitovanıñ levhası. Meşur Yalta konferentsiya keçirilgen vaqıt tamam Livadiya sarayı eñ büyük sayılı Amerika eyetiniñ rezidentsiyası oldı. Mında bir qaç yüz adam yerleşti, er şey sır tutula edi. Eger bugün saray Qırımnıñ cenübiy yalı boylarında eñ tanılğan bina olsa, 1945 senesi onı olduqça diqqattan çetleştirmege tırışa ediler. Halqara ilmiy-diplomatik kongress Yalta konferentsiyasınıñ 75 yıllığına bağışlandı, o, eki sessiyağa bölündi. Birinci qısımda iştirakçiler maruzalarınen çıqışta bulundılar ve Yalta konferentsiyasınıñ tarihiy müimligini muzakere ettiler. Ekinci qısım barışıqqa qol tutuv ve zıddiyetlerden qaçuv meselelerini belgiledi. Это мероприятие весьма актуальное. И в историческом плане все то, что дала нам Ялтинская конференция, создание Организации Объединенных Наций, это бесподобный, и, так сказать, явление. Вот. Современной геополитической ситуации это нам показывает возможность решения всех наших геополитических проблем. 21-nci asırnıñ global buhranı ve onı yeñmek yolları, subet ve şeriklikniñ büyük rolü. Kongress iştirakçileri ögünde turğan esas sualler böyle oldı. Olarnıñ arasında alimler, siyasetşınaslar, devlet ve cemaat erbapları. Именно на данном этапе мир находится у некой рубежной черты. Именно в Ялте люди ищут тот дух, который 75 лет назад, когда по решениям Ялтинской конференции была образована Организация Объединенных Наций, ее культурная ветвь ЮНЕСКО, тогда мир нашел правильные пути, которые позволили на десятилетия вперед сохранить мир. Kongress öz işini Yalta, Aqyar ve Moskva şeerlerinde devam etecek. Lenuza Burseitova ve Asan İbragimov. Millet içün. Yalta. Qarasuvbazar rayonında yaşağan çoq balalı qoranta evsiz, barqsız qaldı. Olarnıñ evleri aynıñ başında yandı. Ağır alğa oğlanlarnıñ aileni soy-sopları öz evinde yerleştirildi. Zarar körgenlerge nasıl yardım kerek olğanı aqta bizim levhamız. Вот с той стороны пошло по проводке. И пошло в ту сторону, и буквально за 15 минут все у нас сгорело. Şimdi belli olğanına köre, yanğınnıñ sebebi tellerniñ qısqa qaplaması. Tutaşuv başlanğanda bütün qoranta evde edi. Başta televizor söndi, biraz vaqıttan soñ damdan çatırdağan sesler eşitildi. Azbarğa çıqqan soñ tütün kördiler. Вот с этой стороны на чердаке прям начался пожар, и прям на кухню оно спустилось, и все начало тлеть, гореть. И вот мама не понимала, вот она оттуда, вот с той комнаты же, они на той стороне, а здесь с этой стороны начало гореть. Susana Nafiyeva tarif etti ki, yanğınğa bir qaç kün qalğanda olar vannahanede ve kiriş odada tamir etken ediler. Belki yañı teller çekilgeni qaplanmanıñ sebebi olğandır. Dört balanıñ anası Susana Nafiyeva ve onıñ ana-babası evsiz, barqsız qaldılar. Qartbaba endi çoqtan saqatlar arabaçığında. Bu qorantanı vaqtınca öz evine Susana hanımnıñ alası Zarema Murtazayeva aldı. Здесь спальня, они там вот всей семьей, и кухня у нас. Тоже вот расши, пристроили. Eñ büyük qasevet Susana hanımnıñ anası Leylâ Seydametovanıñ başına tüşti. Evden torunlarını ve saqat aqayını çıqarğanı aqta tarif etkende, qadın közyaşlarını tutıp olamay. Qızı o vaqıt işte edi. Что могли, хотели спасти, но тут такое состояние, первый раз в жизни, никогда такое не видели, только по телевизору. Полчаса, и у нас весь дом сгорел, полчаса. И все пропало, все. Zarar körgenler özleri aytqanları kibi, dünyada merametli adamlar çoq. Yanğınğa oğrağan qorantağa tuvğanlar ve qomşulardan ğayrı yat adamlar da yardım eteler. İç tanış olmağan kişiler qurucılıq malzemelerini ve aş-suv ketireler. В деревне наши бизнесмены тоже, как говорится, в этом тяжелой ситуации поможем, dedi, кто чем там, стройматериалом, кто этим. Волонтеры приезжали. Ögde qış, aile yardımğa muhtac. Olarnıñ bank kartasına endi 200 biñ ruble qadar para tüşti. Er kün pervasız qalmağan adamlar para yollaylar ya da yardım etmek içün yetip keleler. Telefon nomerini siz öz ekranlarıñızda köresiñiz. Safiye Şukurova, Sevilya Memetova, Asan İbragimov, Millet içün Qarasuvbazar rayonı. Ne gaz, ne suv, ne de yol. Yeşildağ qasabası Qırım paytahtınıñ merkezinde yañı yerde yerleşe. Amma buña baqmadan mında yaşayış içün eñ kerekli şeyler yoq. Bugünki künde vaziyet nasıl ve meseleler ne zaman çezilecegi aqta mühbirimiz Sultane Bakkal tarif ete. Qasabada qışqa azırlıq kete, adamlar qolundan kelgeni qadar evlerini qızdırmağa tırışalar. Gleb Turkin mında endi 17 yıldan berli yaşay. Onıñ sözlerine köre, evniñ elektrikanen qızdırmaq pek paalığa tüşe. Onıñ içün sobanı odun ve kömürnen yaqalar. За зиму выходит у нас кубометра два дров и тонны две, а то и три угля. Ну, постоянный контроль за печкой, то есть оторваться от нее нельзя. Загруз, прогорело, опять загруз. И так круглые сутки. Elektrika ile mesele de tamam böyle yerli sakinler vesiqalarnı özleri resmiyleştirmege ve evlerine teller çekmege mecburlar. Только электроэнергия у нас есть, очень плохого качества. Мы жалуемся, Крымэнерго не реагирует. Из остальных благ ничего, ни газа, ни воды, ни дорог, никаких благ. Suv da yoq yerli sakinler aytqanlarına köre, suv adetince aftada bir kere ketirile. Qırım paytahtında suv meselesi ağır olğanı sebebinden Yeşildağğa kimerde suv kelip yetmey. Yaramay avada ise asfalt olmağanı sebebinden yollar yuvula ve aydavcılar mında suv ketirmege red eteler. Звоним водовозу, как бы, да, водовоз говорит, что сегодня я не смогу приехать. Почему? Потому что у него произошла авария там э, по городу. Э, Его разворачивают, он едет в другую сторону. Но когда он приезжает к нам сюда, э, бывают такие моменты, когда э, дождь, там снег, он не может заехать на те улицы и нормально осуществить отгрузку воды. Qasaba Acı Hal köy şurasına baqa. Anda Yeşildağğa ne vaqıt gaz ve suv peyda olacağı aqta aytıp olamaylar. Газ и вода – это те вопросы, которые не зависят э, от, от меня конкретно как от депутата, я имею в виду конкретные сроки. И за это э, мы ведем работу с проектировщиками, постоянно созваниваемся, необходимые документы, справки предоставляем. И есть регламентированные сроки э, и по всем проектам, по всем техническим условиям, по всем моментам есть свои э, сроки. И за это говорить о том, что это будет вот, вот сегодня-завтра, очень сложно. Tezden qasabada yol qurulacaq. Onıñ qurucılığına bu sene 12 million ruble ayırıldı. Gaz ve suvnen teminlenüv meseleleri şimdilik açıq. Yerli sakinlerge tek beklemek qala. Sultaniye Bakal, Asan Zevadinov, Denis Tişenko, Millet içün. Yaltada Kalinina skveri tamir etile. Bu yerni qoralandılar ve endi eski plitkalarnı köçürip bitirdiler. Yaqın künlerde mimar yarıqlanıluv keçirgi başlanacaqlar. Skverniñ rekonstruktsiyasına Oñaytlı şeer müiti adlı programma çerçivesinde 44 million ruble ayırıldı. İşlerniñ tafsilâtları aqta Güzel Mambetova. Yaltada Kalinina skverniñ territoriyasını yalı boyunen bir üslüpte abadanlaştıralar. Bu şeerniñ esas ve müim qısmı sayıla. Tatyana Vasilyeva kurort şeerge 2016 sene köçti. Ayta ki, böyle rekonstruktsiyalar etilgeni içün Yalta ep dülberleşe. Мы всегда проходим, что немножко скашиваем путь, чтобы туда не идти. Очень красивый стал сквер. И то, что говорят, естественно, там, ничего подобного. Он должен быть цивильным, он должен быть ухоженным, насажено цветов. Skverniñ tamiratı Oñaytlı şeer müiti adlı programma çerçivesinde tap 2 yıl evelsi planlaştırılğan edi. Bundan soñ leyha smeta işler keçirildi. Abadanlaştıruv yılnıñ soñunda yekünlenecek. Мы приступили к демонтажным работам э, на сквере Калинина. Э, вот, сейчас вы можете видеть, снимают старую тротуарную плитку, укладывают на палеты, потом ее отсюда будут вывозить. Skverde original mimarcılıq elementleri ve raatlanuv içün yerler peyda olacaq. Em de eski kimer deñiştirilecek ve yarıq keçirilecek. Leyha tiziminiñ umumiy meydanlığı 8000 kvadrat metrge yaqın. Bu skverniñ öz tarihı bar. Mında sürgünlikte elâk olğan ve ğurbetlikte asret çekip, vefat etkenlerge bağışlanğan stella bar. Eki büyük lampa ise 2015 senesi yüz bergen blekaut aqta hatırlata. Umumen kurort mevsimgece Yaltada altı yañılanğan skver açılacaq. Güzel Mambetova, Arsen Fukala, Millet içün Yalta. Aqmescit rayonında eyilik aktsiyası başlandı. Onı «Быть добру в Крыму» dep adlandılar. 18 köyde 700 pavloniya teregi saçıldı. Er kes iştirak etti. Yerli sakinlerinden memuriyet vekillerine barğance. Sabina Deniyeva tafsilâtlar ile. Kürekler, fidanlar ve yahşı keyf. Biy Tanış köyüniñ sakinleri sabanı eyi işnen başlaylar. 6 yaşlı Mariya Yurçenko ve onıñ ağası büyüklerge yardım eteler. Я хочу садить дерево. Это моя мечта. Bu eyilik aktsiyası territoriyalar eşilmesine doğrultıla. İstegenler episi pavlovniya terekleri saçıluvına qoşulalar. Fidanlar büyük degil, pavlovniya tez ösken terektir. Onı er yerde, atta quru topraqqa saçmaq mümkün. Ösümlik eñ azdan 100 yıl yaşar. 30 göñülli, 130 fidan oturttılar. Endi köylülerge yaş tereklerni yahşı baqmaq qala. Это очень важно, особенно для нашей территории Первомайского сельского поселения. Почему? Потому что мы лишь только а, в этом созыве начали высаживать э, деревья, которые нам предоставляют. Aktsiyada 18 köy iştirak etti. Acı İbram köyü de çette qalmadı. Mında fidanlar büyükçe 1 metrge yaqın. Yerli sakinler aktsiyanı öz köyüñde terek saç degen şiar altında keçireler ve atta tereklerge ad bereler. В Алуште похоронен герой Великой Отечественной войны, кавалер орденов Чалбаш Эмир Усаин. И вот каждый раз, когда я сажаю, э, участвую в акциях, я каждый раз сажаю деревце и называю его именем. Acı İbram köyünde 140 pavlovniya teregi saçıluvında 20-den ziyade göñülli iştirak etti. Работается отлично. Хорошая погода, настроение. «Быть добру в Крыму» adlı aktsiya üç basamaqqa bölündi. Birincisi endi amelge keçirildi. Ekincisi oktâbrniñ ortalarında keçecek. Göñülliler yüke ve sedir tereklerini oturtacaqlar. Üçünci basamaqnıñ programması şimdi uyğunlaştırıla. Belli olğanına köre, metsenatlar satın alğan terekler saçılacaq. Sabina Deniyeva, Seit Velilâyev, Millet içün. Qırım mekteplerinde «Точка роста» adlı raqamiy ve gumanitar profiller boyunca tasil bergen merkezler açıldı. Bu iş tasil saasınıñ Zemaneviy mektep adlı federal leyhası çerçivesinde amelge keçirile. Leyhada 11 umumtasil mektep iştirak etti. Olarnıñ birinde bizim televizion taqımımız da bulundı. Toçka rosta adlı raqamiy ve gumanitar profiller boyunca tasil bergen merkezlerinden birisi ekinci sanlı Sarabuz gimnaziya mektebinde açıldı. Alina Lakatoş endi dört yıldan berli kadet sınıfında oquy. Ayta ki, yañı donatmalar ketirilgen soñ mekteplilerge zenaat seçmek qolayca oldı. Мы учимся в кадетском классе, и после школы мы хотим поступить на МЧСника, а полученные знания на этом кружке помогут нам осуществить эту мечту. Zemaneviy donatmalar talebelerge tehnologiya, informatika ve UBJ kibi fenlerni ögrenmege imkân berecek. Мы должны измерить вот это расстояние, и в это расстояние мы должны начать, например, массаж сердца. Mecburiy derslerden ğayrı, balalar tögereklerge qatnay bileler, olar derslerden soñ çalışacaq. Я бы хотел записаться на кружок 3D арт, потому что мне нравятся изделия, которые создает 3D принтер. Это очень интересно. Eki profil kabinette virtual reallik başlığı, 3D printer, qurucılıq aletleri, bilgisayarlar, trenajör manekenler ve daa çoqtan-çoq mahsus donatmalar. Kursnı bitirgen talebelerge sertifikatlar berilecek. Обучающиеся записываются в конкретный определенный кружок. Соответственно, программа рассчитана на учебный год в основном. Где-то уже преподаватели рассчитывают на два года обучения. Ocalar böyle merkezniñ müimligini qayd eteler. Важность для детей – это развитие их способностей, их умений, их навыков во внеурочной деятельности, умение найти себя, умение увидеть то, что интересно детям. В настоящее время это очень важно. Я считаю, что когда дети сидят в непринужденной обстановке, им просто интересно идти в школу, но это самый главный результат, который мы можем себе поставить. Rusiyeniñ köy ve qasaba mekteplerinde Toçka rosta adlı raqamiy ve gumanitar profiller boyunca tasil bergen üç biñge yaqın merkez açıldı. Sultaniye Bakal, Denis Tişçenko, Millet içün. Sürat ve drayv dreg-reysing boyunca Qırım çempionatı Qurman rayonında keçirildi. Araba sportınıñ bu çeşiti daa doğru yolda sürat arttıruv dep adlaylar. İştirakçiler 402 kilometrlik trassada eñ yahşı netice köstermek kerek oldı. Bu aqta Güzel Mambetova tarif ete. Motor davuşından qulaqlarıñ tına, yanğan rezina qoqusı ise bir qaç kilometr uzaqlıqta duyula. Bu yarışlarda birinci yerde sürat, öz bölüginde eñ yahşı vaqıtnı köstermek ve şahsiy rekordtan üstün çıqmaq, dreg-reyserlerniñ vazifesi tamam böyledir. 400 metrlik mesafeni arabalar bir qaç saniyede uçıp keçeler. Denis Balandin qoşuğa Anapadan öz taqımınen keldi. Tehnik meseleler sebebinden köçürincini dağıtıp, yañıdan cıymaq kerek oldı. Amma pilot ve onıñ ekipajı böyle işten qorqmaylar. Здесь, в Крыму, именно второй раз. Нравится обстановка, атмосфера здесь, очень прикольные люди, очень добрые. Машину в 86 году подарил дед, новую с салона. И пришлось как бы ее использовать, что было, то и на том и построили. Qurman rayonındaki aerodrom vaqtınca qoşma meydanına çevirildi. Er yarışta eki araba iştirak etti. Ğalip nevbetteki basamaqqa keçe. Araba kerekli kibi ve doğru tizilgen olsa, yerli avtopromnıñ vekili er bir çetel maşinasını ozıp olur. Иномарки, они уже с завода едут, ну и, грубо говоря, ее потом дорабатываешь, она едет. А так вот, когда отечественный автопром, гораздо интереснее. Pilotlar aytalar ki, öz arabalarına sıñırsız derecede para masraf ete bileler. Dreg-reysing boyunca çempionatnıñ birinci basamağında süratlı aydavdan drayv elde etmege istegenlerniñ sayısı onlarca oldı. Эти мероприятия вообще проходят уже более 10 лет. Вот уже при переходе в Россию это шестой год, по два, по три этапа в год проходят. Вот, вот это, думаю, что завершающий этап. Если, конечно, погода позволит, может быть, еще одно мероприятие будем делать. Сегодня около 40 участников, те, которые непосредственно гоняют. Mahsus modifikatsiya etilgen arabalar sanki kâinat süratına ete bileler. Bu qoşucılar arasında aqiqiy küreş oldı. Olar bir klassta çıqışta bulunalar. Ekisi de ğalip çıqmağa maqsat qoyalar. Araba bayramından er kes memnün qaldı, aydavcılar ğalebelerge quvandılar, olarnı original kuboklarnen taqdirlediler, seyirciler ise yüksek süratlardan zevq aldılar. Güzel Mambetova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Şimdiki daqiqağa bu haberlerniñ episi edi. Kelecek yayınımıznı qaçırmañız.